Hi guys! So today we're gonna discuss about many things, and first of all, good morning. So very lovely, and today we're gonna see, and this one is French Bulldog. Actually, French Bulldog is different with English Bulldog and American Bully Pitbull Pug. Actually, meskipun mereka pesek, tapi mereka nggak sama. Jadi jangan sampai kalian terkecoh ya guys ya. Okay, so I'm gonna discuss with you and I'm gonna share information. Hopefully you got new updates and informations from our channel. So right now, I'm gonna give a quick preview about this. Yeah, this one is French Bulldog actually. Yeah, male karena ada di sini ada titiknya, tapi udah dicabut ya. Kalau kita steril itu pasti dicabut gitu loh. Nah, aku hari ini pakai ada Mendota Sleepless dan juga Hardness. Hardness you can custom and you can fancy ya, lucu-lucu ya. Bisa ada emboss nama dan segala macam. Tapi Sleepless berbeda dengan prong ataupun juga dengan e-collar. Masing-masing tentu akan punya fungsi yang berbeda. And ini sekitar 13 sampai 17 kilowatt. Mereka punya anatomi hidungnya seperti ini. Bisa berenang nggak sih? Bisa sih kalau mau dilatih. Tapi pernapasannya kurang baik dan tidurnya ngorok. Iya, tidurnya ngorok ya. Mukanya besar, ya. Mukanya besar. Kupingnya emang begini. Korek kupingnya cukup gampang. Nah, kalau dimandiin, kalau kalian nggak kering, berbahaya sekali ya. Bisa menyebabkan apa? Gatal yang teramat parah, kulit yang rusak. Even though kalau ke dokter Harrisman itu nggak cukup yang namanya 6-7 juta. Karena memang harus dilaser, dibiopsi, dan yang lain-lainnya. Nah, kalau kalian mau lihat seperti ini, oke, kita bisa putar berikan. Ya. Dengan Sleepless, gampang banget untuk atur mereka, lebih mudah. Dan pastinya guys, kalau mau olahraga, kita nggak usah khawatir. Ya, have a great day and see you in another episode. Bye!